Shalom, selamat hari Minggu Marihita Salhutna. Taparade marohata, masuk mahita, tapuji matuhata, marhite namaret desian buku ede nomor 15, ayat sada sahat rodi ayat tolu. Thank you.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Jehovah do panodangi diahu, dohot hatuauku, tungi sema habiaraku, nakpe marhoron-horon parangan, akan amanukum ahu, dang dihabiari rohaku. Sada do naung hupangi dohot tu Jehovah, sai ido hulului, naing mian ahu di bagasan joro ni Jehovah, salileng mangulu au, paida idahon hinadenggan ni Jehovah, dohot makkalomosa. Haposi ma Jehovah, pagomos jala patogu roham, jala parhanalom Jehovah, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ama namarasi roha, hudok kami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho kami sian haholomun tu hati uron, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai todim nabadiai mahami, asalam gada hapor seaon nami, jala asalam badia parangin nami, unang marlidang binahen ni portibion, asa sahat hami rap dohot akan aporsea di goarmu, tu hangoluan nasora sudah, mar hite-hite anak haholongan di roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Mari demahita. Pangihon hamu mapatik ni bata, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakub ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua toru, na di nganir dohot na di banua tongaon, na di bagasan aik na di toru ni tano, yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalana, ai hona uhumna dosogot, akka namarsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maulah hamuna sasi ulaon muna,
alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano nanilehon di Jahoba de batam diho. Patik paonopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manakko. Patik pasiahon, unakko olo maka tidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham, dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik na sapului odo. Ahudo Jahoba de batam ninna de batata, pargogo nasohato dosan jala parimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon, rodi sudut paopaton, pinopar niaka nasogoroha diau, alai asido rohaku diaka namar ribu-ribu, aka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki. Ima sahat na atong rak mangidogogo mahita laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan de bata sai pargugoi mahami mangulahon no bartu patik ni. Amen. Mari de mahita. Topoti madosat tanah godangi diadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo naso hatu dosan.
para sirohami dahami nadaglon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahato dohami tubuh. Jaladang adong hapor siaon di bagasan rohanamian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Masai godang do pangalau sion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan di basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami. Dohot pangalau sion nami. Saingot mahami hobar tu asini roham. Dohot denggan di basam. Alani goarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debata. Taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Jehovah. Unang mabiar. O ay audo siluluhon ho. Nunga pola hujau goarmu. Au napunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tani di bata, nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion, imana tersurat di sada Samuel tolu, ayat sada sahat rodi ayat 10, tajahama marsikat soring, di ayat 10 rap mahita, anon majaha. Kumulai hami masian ayat sada. Dungi ujui si Samuel na bajari marhalado di Jehovah, di joloni si Eli. Mahal ma dia ka ari hata ni Jehovah. Jaladang adong sadia pangukapon. Dang dope mitop yang go palito ni debata. Jalanunga modom ia si Samuel di joroni Jehovah. Ajong-jongan ni poti perpadanan ni debata. Dungi marlojong maibana tu si Eli. Jalanin nama idama di sodoau. Ai di jouho doau. Alai di doksi Eli ma. Dang au majouho, mulak maho mangulahi modom, gabelaho maibana jala modom. Alai dang dope ditada si Samuel Jehovah, jala dang dope pinapatar tuibana hatani Jehovah.
Jadi nina si Eli ma tu si Samuel. La ho mangulahi modom. Molotung jauh-jauh muse diho. Dohonon muma. Makuling mahuali Jahoba. Ai manangi-nangi do naposomon. Dungi lahoma si Samuel. Jala diulahi modom di ingananna. Rapita. Dungi romu sema Jahoba. Tidang disi jojo tu si jo. Oh Samuel, Samuel. Gabe di doksi Samuel ma. Makuling maho. Ai manangi-nangi do naposomon. Ido sahatna. Martua do natumangihon hata ni dibata. Jala naupeopsa. Amin. Tidakon maha porsiaut tai songon nahina tidakon didongata saha porsiaun di sadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jahoba ido ama pargogona sohatu dosan natu mopalangit dohotano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana turmuhon si Maria naga bagabe satoni porbadia andorang suabuan ido tuhata natumaon nabirnit di pahuman ni silatus namati terpaja libana di haupunos silang natua tubuh tudung di tanam namulak mengulu di hari patuluhon namana itu surgo lahun tulsiamun di bata Jahoba amanai pargoguna suatu dosane isimai bana pangulak sugut tano mangumiha namangulu au porsea dito di porbadia jala adong sada huria nabadia huria atau panea Kristen akka nabadia do diasan dosa do dihatai namandok mulak mangulusu dan niha mate do dihanguluan na sura-sura tabege matiting namasa di mingguta sadarion. Shalom. Titing namasa di minggu 14 Januari 2024. Goar ni minggu sadarion ima minggu paduahon dung Epifanias doh topik minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Titing namaragam di minggu perjamita tamu di minggu sadariot tanggal 14 Januari 2024 nama kobasi minggu pukul 10 sada ima inang Bibel Pro Mariati Borusinaga Narosian HKBP Sei Putih Distrik 10 Medan Aceh
saluhut ruas parhalado dohot pangula goktiki pasahaton mauleate di pakkobasio ni inang Bibel Pro Mariati Boru Sinaga. Kata sambutan panitia tahun profesionalisme dalam penata layanan. Ala naung sidung do pakkobasio ni panitia tahun profesionalisme tahun 2023 do mutusi di bagasan sadarion panitia pasahaton sambutan di sude ibadah dung sipul majaha titing. Penghematan warta jemaat. Khobar tu rapot huria 2 Desember 2023 nunga diputuson mulai Januari 2024 sahat tu satorusna warta jemaat dang dicetak B alai dibagi homa bentuk digital manang soft copy sude situa diganuk wik boima disagiho tu sude ruas melalui grup WA. Di patupaon lao mangorui pengeluaran ni huria sekaligus mendukung program pemerintah imana laho mangorui pamakeon ni harotas Go Green jala dimulai sadarion minggu tanggal 14 Januari 2024. Soso pasahat pilihan Natal keluarga dohot pukul 00 WIB. Dipangidoho matu sude ruas asa pasahat to pilihan Natal keluarga dohot pilihan pukul 00 WIB. Bonataon seksi pemuda di hari Sabtu tanggal 20 Januari 2024 naing patupaon ni seksi pemuda do acara bonataon mamuka pukul 10 WIB maringanan di gedung Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota. Tusude pemuda na poso bulung na naeng madohoti ulauni boy ma mendaftar hodiri marhite link naung adong tersedia manang link naung disagihon di akun Instagram seksi pemuda Sakramen Pendidikan Nabadia. Di hari Minggu tanggal 20 Januari 2024 di gereja tahun di Patupado Padidion Nabadia tuaka anak ni Huriata ima di parmingguan pukul 10 sadawib. Pinangido ma tuaka natoras ni dadanak nanaing terdidi asa mendaftarhon yang nakonna huhut mabuat surat hatorangan sian situa wekna. Buku keluarga jemaat dohot fotokopi akte nikah tu anak buah baju manang na anak pertama. Katekisasi di Patupa di hari Rabu tanggal 24 Januari 2024 pukul 15 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Titing parbugason titing parjulu naing majalo pasu-pasu parbagasom ma benget nainggulan anak ni amang todo tua nainggulan do inang sanas boru sinambela nahinan Grecia Indriani boru sinambela ruas ni HKBP pos pelayanan Jayanti Resort Tangerang Kota dohot oroanna Risma Naomi boru sihite boru ni amang situa Kennedy sihite do inang Ratna Tanti Yosefa boru Lubat Tobing sian ruas HKBP Balaraja Resort Citra Raya Distrik 21 Banten. Naing majalo partupolon di hari Jumat tanggal 12 naung majalo partupolon di hari Jumat tanggal 12 Januari 2024 di gereja HKBP Citra Raya. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu 27 Januari 2024 di HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Napa duahon nunga majalo pasu-pasu parbogason situa padde Hulman Siregar dohot oroanna Martiani boru papahan wik 15. Nah di hari Jumat
tanggal 20 Desember 2020 di HKBP Pearung Resort Paranginan denggado mardalan pamasu-masuoni anggia rumah tangga namarlas ni roha 7 luanon. Ruas na baru mamuka minggu sadarion 14 Januari 2024 nungagabe ruas ni HKBP Tangerang Kota ima na perjolo na poso Debi Nelly Manurung ruas Marsa Sahalak maringanan di Jalan Al Muhajirin 4 nomor 70 RT RW 02 010 WIK 70 energi sada onom tulu. Napaduahon keluarga Amang Adam Ziko Francisco Nainggolan doho inang Leli Septriana Simorakir rap doho 2 yanakonna Rosian HKBP Panjang Resort Panjang Distrik 32 Lampung maringanan di Jalan Bahagia Pitu Blok A5 nomor 10 RT RW 0104 Cipondoh Makmur WIK 10 sada energi sada onom opat. Napatuluhon keluarga Amang Marhisa Marojahan Simajutak doho inang Olga Marintan Boru Raja Guguk rap doho sada yanakonna Rosian HKBP Slipi Resort Slipi Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di perumahan Kota Sutra Klaster Albizia Blok A3 nomor 30 WIK 32 energi sada onom 5 danak nasorang di bahasa hotuhatta do sada danak bawa di keluarga ni Amang Gamaliel Sahiri Panggabean Inang Anggreni Santana Boru Hutasoit nah di hari Minggu tanggal 7 Januari 2024 WIK 20 sada energi sada 5 siatulu. Napaduahon danak boru di keluarga ni Amang Lerbi Kim Swardo Lumban Batu Inang Betaria Novita Sinaga Perangin-angin nah di hari Rabu tanggal 10 Januari 2024 WIK onom energi sada 2 5 onom hipasdo natorasna rap doho danaki namangihut ruas pida mamuka minggu sadarion tanggal 14 Januari 2024 nunga pida huria keluarga Amang Fernandes Raja Guguk Inang Eli Martuti MC Hotang rap do sada yanakonna WIK opat tupos jemaat GKI Citra Indah City Resort GKI Cikarang Distrik Cikarang Selatan. Cuti tahunan mamuka tanggal 15 saat tanggal 25 Januari 2024 Padita Resort Amang Padita Sabar Manulang doho tanggal 15 saat tanggal 27 Januari 2024 Amang Padita Maridu Purba madalani cuti tahunan Hobartusi nagabe pelaksana tugas Padita Resort HKBP Tangerang Kota salilang pimpinan jemaat cuti Ima Amang Padita Dr. Budianto Silitonga. Piket bulanan tu tanggal 15 Januari 1 bulan Februari Ima Inang Bibel Pero Bertauli Hutauruk. Ucapan selamat Padita Resort Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton naparjolo selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun parbogason tu sude ruas huria namarulang tahun di bagasan mingguan anggiat magajang umur hipas pamatang jala tugu haporsiaon di bagasa tu hatai napaduahon tu sude ruas akka ruas na di bagasan parsahiton anggiat ma dilehot tu hatta hahipason songonima titing di mingguta sadarion
ya katiting na so dijahon hami boy ma tajaha di buku acara cetak manang digital. Molo adong aka nahurang takas di panuratonon dohot di pajahahon boy ma dipatakas tu parhalado di wikta be manang tu sekretariat di gerejata ditiki jam kerja. Sai di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata. Jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas lao patupahon akaulaon di huria. Bain sangap digoar ni tu hatta. Horas. Taparade marohatta lau majalohata nitu hatta marede mahita sian buku ede nomor 256 ayat sada sahat rodi ayat opat huhut papungupelean sada A dohot sada B. Ulangi hami pasahaton marade mahita. Yesus Kristus hidup Raja, Bina berbunyi amanah, Agung bumi sasude, Agung bumi sasude.
Tapasadama rohata martang yang mahita. Debata Jehovah amanami situtu di bagasan Tuhan nami Yesus Kristus. Mauliate di sobahon rohanami di bagasan tikyon. Ala di loso dohami akapar haladum do sudi ruas ni huriam marolupulup memuji-muji pasangap guarmu di bagas joromon diari napinar badianmu. Alani Tuhan jaloma pujian nami gabi hamuliaun di guarmu. Di tikyon Tuhan neng marsaringar mahatam di tonga-tonga ni parmingguan namion marhite-hite naposomi. Alani mangido hami ali Tuhan tung todim todi porbadiaima. Na mangajari na maniroi. Naposom nanaing manari parhon hatam. Urupi leo di ibana habis ukon nasian ho. Songoni manang hami saluhuk na mabigido naneng majalo hatam. Ali Tuhan tung todimi mamangarajai roha pikiran nami. Asa di bagasan las di roha dohok dame hami. Lau majakon baritam nauli tu bagasan ngulu nami ganup marsada-sada. Asang giat ali Tuhan. Pinarguguan ni todip kami mangatusi lumobi ma lau mangulahosan. Tangihon ma tangyang pangiduan namion. Nahupasahata mi di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Shalom. Purian itu hatta Yesus Kristus marhite tikion la supasahata mi ma tuhita saluh nakamanami nanami parhalado dohok ruas ni hurian itu hatta ala narodo hami di tikyon marsihol-sihol tutonga-tonga ni huriat tahun lebih hurang ma 6 tahun naku tinggal hok kami huriat tahun ala suasana tau baru depio no pasahatami ma selamat tau baru ma dihita salutna hurian itu hatta Yesus Kristus hatani debata jamita di mingguta sadarion imanatar surat di Yohanes sada ayat 40 sahat rodi ayat 50 sada songonom mahatani itu hatta disi hujahama dihita kamanginang laus tapai hutihu ma di bagasan rohat tabi torang ni arinai dinanang lau ibana tu Galilea Jepang sama si Filipus dungi didok Yesus ma mado ibana ihuton maau alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamadok ibana nunga Jupang hami ibana nani dok ni si Musa di surat ni patiki jalana pinabuani akka panurirang ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nasaret dungi didok si Nathanael mamad do ibana tung tarbaem marona dengan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma Roma ho marnida di ida Yesus masih Nathanael ro manopot ibana. Jadi didok ma taringot tu ibana. On masada hala Israel na tutu naso mar pangaci di bagasan. Ninna si Nathanael mamado ibana sia dia ditadahwau. Dungi dia lu si Yesus ma ibana. Hui doho uju ditorun ni hawaraiho. Adorang so di jo si Filipus dope ho. Dungin nasi Nathanael ma mangalusi ibana. Guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Ala hudok tuho huida ho ditoruni hawarai. Uban na persea ho. Ida omudo pena sumurung siani. Laos nin nama. Natutu si tutu do na hudokot Tuhan.
Idamu nado mukap banua gijang. Jala manaik mijur akka suru-suruan ni debata. Tumopot anak ni jolmai. Ido sahatna. Urian itu hata Yesus Kristus dukos sanaing memulai tugas kemuliaan matu hata Yesus di tonga-tonga ni portibion alani ido di jolo di turpukona kamanginang di pabotohod do disi na dipilit manang dijo manang ditodo Tuhan Yesus nagabe akka sisianna manang muridna. Ima molo taide si na parjolo ima si Simon Petrus dohot si Andreas. Nasa ama do nasida na dua. Dung didok tu dasida ihutton maaw las dihutton Jesus las songonima si Johannes dohot si Jakobus. Ima na parjolo nagabe ditodo manang dipilit tuhatai gabe murid na manang sisian. Las udut mamuse dukosai ima songon na dijolo diturpukos si Filipus. Dinapajupang ibana dohot tuhatai didok disi. Torang niarinay dinanglaw ibana tu Galilea. Jupang sama si Filipus. Dungi didok Yesus mamaddo ibana ihutton maaw. Dung didok Yesus songoni huriari tu hata Yesus Kristai dari si. Pajawon dohot pamiliton ni debata di akka naposona. Dohot di akka nahinaholongan do nanaing pakyonna. Hak kebebasan Tuhan itu. Sesuai doi dohot sakap do rencanana. Jala pemilihan do pajawon pamilito di debata dan songo pamilito ni jolma. Molo jolma di portibion la mamili do maju. Boy do di ida marhite-hite akka status. Dohok marhite-hite latar belakang. Dohok lanak kana asing. Ale mulu taide do di sona kadamang do dainang pajuon ni Jesus dinanaing pakyonna nalaho pararaton harajao ni di bata di portibion nalao pararaton barita na uli ima si Jakobus si Johannes Simon Petrus dohot si Andreas dang julo di suku Jesus ahado status do latar belakang kehidupan nasida. Alain neng berangot tadi situ hatai lama milik do maju di bagasan kebebasan dohok di bagasan hak petona. Jala na luar biasa do peta ida di son akadamang do daina. Molo tu si Mon Petrus dohok ti si Andreas di do. Dohok mahami guru. Ibu tohodo benda di dok hoi hutonomu au danga dong inganakku danga dong tempat tu buasa di dok soni asa anggiat boy tong diat tusi bahwa mengikut Tuhan bahwa laho mangihut to tuhatai jangan salah kaprah unang dianggap nagabe aman-aman. Jadi nggak ada persoalan, nggak ada masalah. Alan itu benar terdipat orang, molo neng dohot tu au, dang adong inganakku. Alan nang pedido Yesus songoni nasi na dua, tetap ikut Yesus. Na berikut neng tabereng di sona kadamang do neng Filipus, ihut tonau inda Yesus. Neng tabereng di sini ayat 40 tului, respon ni si Filipus, ihut tonau dia langsung mengikut Yesus. Dan jolo adong diskusi jo, makatai jo, nisuku jo, keluarga tidak ada. Tetapi ihut tonau, dia terus mau. Jadi boy tabereng di si, akadamang dainang memang kalau mau mengikut Yesus,
Ikut dir bagasan roha da bulus do. Di bagasan roha na yes, na ikhlas. Molo neng dipakai Tuhan kita, molo neng dipakai Tuhan kita marhobas. Ikut di bagasan rohana bulus, ikhlas, tulus, dan jujur. Tanpa ada apa? Perjulu tanda kutipnya. Ihutton hau, dihutton. Na taida di sitaria taboy tabereng akadamang dok dainang. Hadirion ni si Filipus. Dinang di jalo ibana, dinang di ihutton ibana, pajuon na tu ibana. Dia tidak tinggal diam. Dia tidak egois. Ibana dang gabe holan ibana sendiri dapotan. Tetapi dia dina didok Jesus ihutton taida di bagasan jalalaus ido sada naneng si berengot tadi son. Dan orang yang sudah bertemu dengan Tuhan, orang yang sudah berjumpa dengan Tuhan, hidupnya akan menjadi berkat. Ikon mabuan, hai baruon, ikon berdampak nina istilahnya. Halak nang pajupang doh Tuhan ni, halak nang mangihutot Tuhan tay. Hidupnya harus berdampak kepada sekeliling. Berdampak yang baik, berdampak yang positif, berdampak akan manginang mabuan las niroha lomo niroha ni debata. Ido nata bereng perjulu di bagasan gulu ni si Filipus. Dia dampaknya, dia berdampak tu si Nathanael. Nathanael terdipabuak ngapa cupang biau ngahui dei bana doh maho halus ni si Nathanael. Nasi Nasareti ngai do na di pinabuanay ngapa jupang. Dia mah dong ya, adong nauli na dinggan si Nasaret. Jadi na tabereng biso nakadamang do dainang ada dua sikap di sini. Satu tadi sikap yang bulus jujur ikala Israel na tutu nasomar pangaci di bagasan. Jadi benar taruh nakingan jangan dulu kita terus menganggap Nathanael dia menjadi orang yang pandang sebelah mata menghina orang lain, bukan. Tetapi apa yang ada di hatinya itu yang diucapkan. Halakna terbuka, halakna terbuka. Jujur dan margabus. Didok disonnak kiningan hatani Yesus, orang yang tidak munafik. Orang yang tidak munafik dan marpangaci. Jadi memang biasanya kamanginang halak sugodo rohana tu halak sidok nasi kos. Udah tahe? Si sogo do halak sidok nasi kos. Jadi Nathanael itu orangnya. Kalau apa yang benar ia dikatakan. Itu benda duduk Yesus odo halak Israel yang benar dan tidak marpangaci, tidak munafik. Apa yang ada di hatinya itu diucapkan. Jadi dia tidak lain di bibir, lain di hati. Molo depak dipuji, molo dipudi dihatai. Jadi dia berkata jujur. Ahana nidok ni baneti kos doi, di latar belakangi doi hutan Nasaret. Jadi odo hala Israel natutu naso marpangaci yang tidak munafik. Ala nido ubenya didok sinatanal sedia ibu toho nasongoniau. Dungi Roma Yesus. Huide doho. Nama kata hatai ho ditorun hawarai do si Filipus. Huide doho. Ada orang sopa Jepang do peho doho tahu enggak huide ho. Maka kata hatai ditorun hawarai. Ala nidu benda do ibana damang do dainang hurian itu hatta Yesus Kristus. Hodo anak ni dibata. Hodo raja ni halak Israel. Urian itu hatta Yesus Kristus. Neng berengot tadi son, si Nathanael adalah orang yang benar-benar ahana di bagasan rohana,
ahana di bagasan nani haporsiaon na, itu yang dia katakan. Jadi tabereng marhite-hitei kadamang dok dainang marhite turpuki bahwa Tuhan mengenal siapa kita. Di boto debatado isehita utadda do debata menadda au daripada au sadiri. Utadda do debata menadda hamu amanginang nang naposobulung daripada hamu sadiri. Jala ahana di bagasar rohamu nai nuaing, na di bagasar rohakon, dok na di bagasar rohamu nai. Mungkin sekali tidak ada yang tahu, Tuhan tahu. Na di bagasar pikiranmu na penang, dok na di bagasar pikirakon. Di bereng jala di boto Tuhan tayi deh. Jala ido na neng patari dahonon na marhite jamita sadarion. Epipanya sapa patar. Ahado nang pinapatar ni debata itu kemahakuasaannya. Mula ditongan ni zaman ni medsoson bodo ta deteksi. Di dia ibana. Boy jo bereng jo. Di dia ibana adong. Boy do di ida. Marhite-hite na maju zaman. Anggue moliate. Tetapi yang mengetahui hati, pikiran daripada manusia, holat debatado. Aha hol sotta, aha hoita, aha na di bagasa pikirat tay nuay nga kamanginang sotung tadok. Dang di boto debata, di boto. Huide do hoale na tanail, na makatahatangay hodo si Pilipus dito oro ni hawaray. Huide do honuaing ale anu inna tuhita. Natangisiho di kamar mi. Ala ni masalah dan ya dopa mi. Wida doho natari ilu ho inang di boto tu hatai di sudi. Wida doho ito ninna tu napasobulong. Wida doho anggi. Natangis-tangis so ala ditinggalhon. Nan hinaholonganmu. Jangan katakan Tuhan tidak tahu. Jangan katakan Tuhan tidak peduli. Tuhan Maha tahu. Epipaannya sapa patar kemahakuasaan Tuhan yang dinyatakan. Alani ahad neng dohonon na tuhita kamanginang. Asa unang ganggu hita di ngulut tahun. Asa unang marpangusadia kita tu gogot ta tu pikirat ta kemampuat ta. Hola debatado yang maha kuasa. Hanya Tuhan yang mampu menolong, mengurupi. Tuhan tahu apa isi hatiku dan isi hati akadamang dok dainang. Pergumulatta, hoita holsotta, huide doho ninna, dibereng dohita, diboto dohita, alani ima, didok disi, berengommu dope yang lebih dahsyat daripada ini, ninna tu sinatanael. Jala ido neng dohonon na tu hita kadamang dainang. Dinaolo hita mangihutut Jesus. Dinang roh hita tu bagas joroon. Lau majupakon doho lau pajupang doho Tuhan marhite barita nauli. Alani idi dok dison. Ihuton maau nunga olo hita mangihuton ibana. Marhite-hite haradiota maka persia ibana. Alani ido naik kita. Pataridahon. Dinang pajupang dinang bertemu hita dok Tuhani. Na parjolo sahali nakining neng gabe dohot tita. Sibuan halak gabe persea tu Yesus Kristus. So si Filipus yang membawa Nathanael bertemu dengan Yesus dan menjadi pengikut Yesus yang sejati. Imna parjolo nang dohonon na tuhita marhiti jamita sadarion. Mari kita diutus oleh Tuhan berangkat. Na parjolo tu tonga-tonga ni keluargata. Tu tonga-tonga ni rumah tanggata. Mari kita bawa semua penghuni keluarga kita. Pamili si Solhota dan pola loja berdebat kusir. Mari kita bawa mereka supaya bertemu dengan Tuhan, supaya kita menjadi pembawa jiwa-jiwa untuk diselamatkan oleh Kristus. Iduna parjola kamanginang di rumah tangga tamajo. Akana kota suami istri akan tinggal di tonga-tonga ni bagasta. Mari kita supaya kita bersama-sama
menjadi orang-orang yang diselamatkan. Dohot akahalak nadapotan, sukacita, kebahagiaan, dampak dari perjumpaan. Dohot parpaju pangotta, dohot tuhatai marhite barita naulii. Jadi tugas ta ikut dohot dohita song si Filipus mau membawa jiwa-jiwa supaya ikut juga diselamatkan oleh Kristus. Dang murai ya teh, gak gampang itu apalagi di zaman non. Apalagi akan tua-tua teh, songnon masongnon, mama enggak tahu itu. Gak usah lama, gak usah campur-campur. Karena poso sering dah teh song nikan. Nah poso lo songnon manian songnon inna tua-tua. Mama enggak tahu itu, bapak enggak tahu itu. Udah, apalagi kasarna depe oh lemah dokon. Mudah mak, diam aja inna. Tapi mula bahasa Batak ni diam aja, udah kasar itu. Si mahodisi, itu sebenarnya. Lah dia ngalap maju zaman, ate. Kadamang dok dainang mauldo marminggu ma beta marminggu ninna natoras udah mama aja pergi saja dang mura mabuat kalak untuk dohot pajupang dok Yesus song si Filipus nak dang mura demikian juga kita alai Filipus berusaha songoni do nak kita pe akamanginang akalealeta akasisolhota kadongata sakarijo mari kita supaya kita sama-sama mendapatkan keselamatan. Nabi Nuan ni raja, ima debata, anak ni debata, Yesus Kristus juru selamati. Sadang kereju namurai, bukan pekerjaan yang gampang untuk membawa jiwa-jiwa untuk ikut diselamatkan Kristus. Alai tugas tanggung jawab tasongon nau ni dok na iut to nau. Kita sudah mau mengikut Kristus, tetapi kita bukan hanya tinggal diam, tetapi kita juga akan membawa orang-orang karena kita sudah duluan mendapatkan keselamatan itu dan kita pun harus menjadi saluran berkat. Diberkati supaya menjadi saluran berkat. Nah pada ahon nakadamang dok dainang marhite-hite turpukon huida doho, hutadda doho, huboto doho. Alaninga ditadda, jala huboto do, ahan persoalanmu, aha parukilonmu. Jadi unang hita madele, unang putus asa. Di doa Tuhan dison aku akan melakukan yang lebih daripada yang kau lihat sekarang. Ninna tu sinatanail. Songoni doa kadamang dok dainang awal dope 10 patari dope natabulus tahun 2024 tahun. Masih panjang perjalanan kita. Kita belum tahu apa yang akan kita hadapi. Kita belum tahu dope nenek sedopat tak kamanginang. Dan taboto dope nasahat do kita tolhas tu ujung. Satu ngado sapa ropak do kita enggak tahu. Ang taboto do petong etik nado ngado pata tokinai aka persoalan permasalahan. Karena hidup kita di dunia ini bukan seperti jalan tol, selalu berliku dan selalu berbelok. Sepatah naik turun. Amin amanginang. Alani di do kata ni Tuhan tadi son, hide doho. Huboto do hol somi. Huboto do ahana di pikiran mi. Alai porsea maho. Moloto toko rap doho tau. Ninna Tuhan tai. Songon sinatanael. Setelah dia ketemu dengan Tuhan, dia bersaksi bahwa engkau adalah anak Allah dan engkau adalah raja. Sejak itu dia menjadi murid Tuhan Yesus dan tetap setia. Batohodo tibereng ibana do akahalongangan. Napina tupani Yesus salileng rap do Yesus di pertibion. Songon itu nak kita kamanginang. Si dalanata tutuluan nyari odang tabotor piakah namasa. Alai janji Tuhan di ayat terakhir. Berengommu dope. Akan masa na luar biasa neng sipatu pau ni debata. Tuhan berjanji. Oleh karena itu dia akan ditepati. Alani unang babiar hita, unang godoron, unang holsoan bahwa Tuhan akan selalu bersama kita karena dia tahu apa yang kita perlukan, karena dia tahu apa yang tahol sohon, karena dia tahu apa yang terbaik bagi kita. Alani do unang behita sai lalap marungutungut dohot madili alai neng mata dalani hidupon molotung pe adonga kamanginang hamaolon do aka persoalan. Mari kita ingat Tuhan bahwa Tuhan akan bersama-sama dengan kita memberikan solusi doho jalan keluar supaya kita menjadi pemenang. Alani dipangido tu hita marhite-hite jamita sadarion epipanias hapapatar dipapatar do Yesus adalah Mesias, Yesus adalah Juru Selamat, Yesus adalah Raja yang berkuasa atas langit dan bumi. Doho berkuasa di bagasan segala persoalan hidup kita. Muradoi dituhatai
molo hobar tulomo ni rohana. Amin, martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan dihatam ng tolhas tutonga-tonga nami. Napaingotok kami na di johodo kami saluhut na ng pakionmu. Gabe saluran berkat di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu. Dang ulaon na murah menjadi saluran berkat. Alai kon mangadupi akka tantangan hamaulon. Alai dang gabi manudati kami untuk berkarya. Melaksanakan tugas tanggung jawab. Songos si toko dohot nang jino pami. Membawa orang-orang supaya bebas daripada perbudakan. Dohot ela-ela nisibulis dohot akka hajahatu. Tuhan urupi kami pargugui. Asang gia tutuboy hupatupahami. Asarap kami doho akan nahuaholong kami. Maday hinatong gini pasupasum. Ima haluaon nang pinaradim di kami. Tuhan mauliate ma. Dibotohodo holsodo hui nami. Pos marohanami disi. Peduli doho Tuhami. Alani Tuhan. Porsea mahami jala pos marpekirimon. Pabuat totong doho mangalian solusi. Di tonga-tonga ni aka masalah na huadupi kami. Gudang dope tutu ahu jalo kami aka halongangan. Aka mujijat. Di ngulu nami pribadi. Baik secara huria. Alani berengon nami dope aka halongangan. Do aka tada halongangan. Nabui patupaumu di ngulu nami do di ngulu ni perdalanan ni huria. Tua katik-kitik kina mangihut di tahun nang pinasahap mo Tuhami. Dalam nami may Tuhan, laho, mabain lampasol hoton, dohot hesition nami Tuho. Marhite-hite, ditikyon pasahaton nami ma, akan namasa di tonga-tonga ni huriam hakabipi Tangerang Kotaon. Alani Tuhan, pasahat tami ma, akan naong pinasaha mo ni lehonmu di tonga-tonga ni aka keluarga. Ima aka danak na sorang. Baik bawa do boru-boru tu tonga-tonga ni aka keluarga ni amanami do inanami. Nahuhahulongi hami. Alani Tuhan pasu-pasu ma kada danak naong pinasaha mi. Sehat-sehat mak. Jala tupahi Tuhan akan na tua-tua. Lahu marmuduhon di ngolu pardaging do di partodion. Asang gia pasu-pasuamu Tuhan akadak danahi si burmagodang jala tu akajuluan nyarion si haholongi doho si pasangapo pasu-pasu akan natoras leo bisuk hikmat asaboy na sida marmudu-muduhon do manogu-nogu hobar tulomo ni roham pasu-pasu ma Tuhan yanakonmu naneng pajongjong pardongan saripion Homa totong Tuhan nama masu-masu do napatulus son sakat do rencana nasida. Ala hodo napatomuhon nasida marokap manang berjodoh. Ala nidi sakapi mai tuaka minggu-minggu naneng ro. Naneng majalo pasu-pasu parbagason pardongan saripion. Pasu-pasu ma anak do boru ni huriam. Sa satu nasida di bagasa pangaramotion mu majalo pasu-pasu parbagasoni. Jala pasu-pasuamu perbagason nasida perbagason nasetia. Doho keluarga. Mabain ho Tuhan pundasina. Asatahan uji nasida. Ya katiki ari. Doa kataon nang si pasahatonmu. Di tonga-tonga ni perdalanan ni rumah tanggana. Utangnya ko kami ma Tuhan nang songoni di bagasan tikyon. Karena marulang tahun. Ima kelahiran doho perkawinan. Panjang umur sehat badan kuat iman. Akan nama rumah tangga. Lam masih holongan. Jalalam. Sadana sida manguluhon rumah tangga do ya kaya nakon na tuho. Asagabe rumah tangga na berbahagia nago pasu-pasu pardagingo doho partodion. Tanya ko kami manang songoni jemaat baru. Narotu tonga-tonga ni huriam. HKBP Tangerang Kotaon. Adong tolu keluarga. Pasu-pasu manasida, unang holak keluarga manang jemaat na terdaftar. Tapi jadi hom manasida gabe keluarga na mangulu di bagasan hatam na badiay. Jadi jemaat na burju jalan na ringgas.
jalan atakas masihol marparsaura dotto. Asang dia kehadiran nasida di tonga-tonga ni hurion. Gabe mabain marmulia marsangap guar munabadiye. Ali Tuhan na basahu tangnya ko kami ma sudi ruas ni huriam. Parhalado ng pangulago tiki na marhobas di tonga-tonga ni huriam hakabipi Tangerang Kota. Ruas siya dana sa tunalansya. Pasu-pasu maleon hasadaon leod dame. Leho dinasida Tuhan hasonangan. Asa marbungarak ko Tuhan marhite hurion. Tarpasu-pasu akaruas ni huriam. Lam margogo, lam marbisuk, lam marhikmat akan aposom. Di bagasan hasadaon bergandengan tangan. Patupahon nak kapelayanan pakobasyo di hurion. Tua katikinan ng roh. Asa gabi huria. Saluran berkat huriam hakabe Tangerang Kotaon. Kehadirannya di tonga-tonga ni Portibion. Atong Tuhan tangihon matang yang nami. Jalasi salusa nami. Uloy mai jala pasaut hobar tulomo ni roham. Mauliate ma diho Tuhan. Amin. Marede mahita laos papung pilihan. Hidup
Tatangnya ko mapiliata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroruan ni saluhut silolihon na dinggan, doho na saulibasa na malutus. Upasahat kami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho, sa ijalo magabi wap na husus ijolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasya kami pilihanon, pati bulon na rajon mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni siliol-liom mi tuhami, asalam girgir hami madok muli hati tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di banua gijang, sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajonmu, sa saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lion matuhami sa darion hangulues siapari, sa sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuhita jala asima rohana midahita. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuhita. Jala di pasorho madamena tutor ditabi. Amin. Horas may tasaluna.